Khulumkha bai rok, Computer Tech Update no twi norokno jotono kaham tei hambai yapharo. Phaidi hinkhe tini o job salainai. O video ni bisingtwi kok salainai tei jotono sai malainai hinkhe himdi nailaino o kwtal notification tam tam tong. Bai rok naidi o jaga o heading o post tongo Aadhaar Operator Supervisor, location Punjab National Bank, Tripura Gramin Bank. Obo Punjab National Bank thai phano Tripura je Gramin Bank o bank tongmani ah jaga o no norokni posting khlainai. Hinkhe eligibility tam tam tongnai o jaga. The person shall be 12 pass wngna nangnai. 12 pass wngkha khe nwng o jaga job apply khlai manai. The person should be age 18 years and above, 18 years ni saka eba 18 bosor ni saka hwnkhe nwng o jaga job apply khai manai. Hinkhe 3 number tongnai je, the person should have obtained supervised certificate NSEIT. Oboni nwng certificate nangnai o jaga rwna thangkha khe 3 number supervising certificate tongkhe nwng o jaga rimanai, supervising certificate kwrwi khe rima glak. Hwnkhe 4 number tongnai je the person have computer operating knowledge, computer ni knowledge tongna nangnai, certificate tongna nangnai, certificate kwrwi phano chugo, tobo operating ni knowledge tongna nangnai hinwi sajak. O jaga hwnkhe oro apply khaina thangkhe naidi tam tam nang, required document hwnkhe khe Aadhaar nangnai, arpore PAN card, arpore bank passbook, arpore valid mail ID nangnai, hwnkhe mobile number nangnai, hwnkhe oro tongnai interested candidate, sound their exam, national certificate. O jaga o job rwna thangkha khe nwng o je national certificate o nini joto document soho o email number tei nwng pathogwi ma honai. O email number eko jaga tongo rijak email number oro pathogwi ma honai. Hwnkhe jara chajaknai rok o jaga interest tongnai rok norok ri mano, norok o jaga rikha hwnkhe norok obo Tripura Gramin Bank kaisa Punjab ni bai choligo, bank ni twi choligo, norok jara oro job rwi jodi mankha hwnkhe norok Tripura Gramin Bank o norokni samung tongnai, hwnkhe jara interest tongnai rok ridi norokno jotono hambai.